Oh Baba siyabonga, siyabonga Baba, uthando lwakho wanikela wena ngempilo yakho. Oh Baba wanikela, wanikela ngendodana yakho, wanikela, wanikela ngendodana yakho. Oh Baba siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga. Uthando lwakho, oh Baba wanikela, wanikela ngendodana yakho ekuphela kwayo, wanikela, wanikela ngendodana yakho. Oh Baba siyabonga, siyabonga Baba, siletha udumo kuwe, sithi amhlekazi, siyabonga uthando lwakho. Oh Baba wanikela, wanikela ngendodana ekuphela kwayo, wanikela, wasifela uJesu ngendodana, ngendodana yakho. Oh Baba siyabonga, siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga ngendodana, ngendodana yakho. Let's hear the church. Oh Baba wanikela, wanikela. Come lift up your voice if you are grateful to the Lord for what He has done for us. Wanigela, who would have done it for you if it was not for the Lord? Wanigela ngendodana, ngendodana yakho. Baba siyabonga, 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 siyabonga Baba. Oh ngendodana, yeah. Oh Baba
uthando lwakho siyabonga Baba uthando lwakho uthando oh Baba wanikela endodana Hallelujah. Hallelujah. Benza ucela ubulise nje umakhelwane wakho umxelele wamkelekile kwakhona in the presence of God. Hallelujah. Come and greet that brother, greet that sister, greet that father kwakhona umxelele you are welcome in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Wanikela. Hallelujah. Khona into yenziwayo eGolgotha. Hallelujah. Kwanikelwa. Hallelujah. Come and greet that person. Umxelele kwanikelwa eGolgotha. Hallelujah. Hallelujah. Lapha laligazi eGolgotha. Hallelujah. Hallelujah. Zatshintshwa izinto eGolgotha. Hallelujah. Come and greet that person and tell that person kwanikelwa eGolgotha. Hallelujah. Hallelujah. Zaxolelwa izono eGolgotha. Hallelujah. Hallelujah. Ngaphandle kophalaka kwegazi alukho uxolelo lwezono. Hallelujah. Kwanikelwa eGolgotha. Amen. We are standing in this place because of the work of Golgotha. Amen. Benza ucela simkhwabele idlanza uThixo one more time like we really don't care. Hallelujah. It doesn't matter noba kakhwabo secam kwakho, but I'm going to clap hands for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. It is my praise to God. It is my worship to God. Let everything that has breath, let it worship God. Hallelujah. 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 Amen. Bazalwane khona into eyenziwayo. Benza ucela siqhwabele leaders idlanza kwakhona namhlanje and welcome them in the presence of God. Hallelujah. Also please clap hands for yourself in the name of Jesus Christ. Amen. And last but not least, benza ucela kwakhona to clap hands for our ministers, the band, in the name of Jesus. Aren't they beautiful? Hallelujah. You may be seated in the presence of God. Amen. And thatha lithuba kwakhona ndibulise kotata nomama ndibulise kwindwendwe zethu kwakhona namhlanje ngegama lika Yesu Kristu. Ingabe ukhona umuntu othi mfundisi ndimenyiwe mina namhlanje. Amen. Imhlamba ukhona lapha kule ndawo ukhona mfundisi umuntu onimemileyo kwenzele nizoba yi-part of this celebration. If nguwe lo thina ngiyawutata. Amen. Ingabe ukhona omnye umenywe ngutata umntanazi. Hallelujah. Nangiya umama uthi nam mama uthi nayo umenyiwe. Hallelujah. Is there someone else oqalayo usihambele uthi nimenyiwe mna? Hallelujah. Abanye abamenywanga babonile. Amen. On social networks bathi hayi man ingathi bakhona abantu abamthanda uThixo njengam. Hallelujah. Amen. So we welcome you and we believe that whatever that you came for or you are trusting God for, uThixo uzawuyenza ebobini bakho. Hallelujah. Amen. You know, xa sithetha about the Passover. Amen. Ngeyona ndawo esonwaba kuyo thina. Hallelujah. Asinayo enye indawo yobalekela nokonwaba. Amen. It is in the presence of God. That's why uzamva uDavid athi ndavuya bokuthi kumandi endlini kaYehova. Hallelujah. So ngeyona ndawo thina esonwaba kuyo bubukho bukaThixo. Amen. Before sidibane noYesu kwazi khona ezinye indawo esonwaba kuzo. Hallelujah. If ukuthiwa ladies night busumana phayana.
Hallelujah. If ukuthiwa kukho DJ othile endaweni ethile besifumaneka phayana wade wafika uYesu Kristu. Amen. Naw aseyifumana enye indawo yokonwaba thina sonwabe ebukhweni bukaYesu Kristu. Hallelujah. Ingaba nithetha nabantu abaright namhlanje. Am I speaking to the people abonwabayo in the presence of God? If nguwe lowo benza ucela uthi yes Lord. Hallelujah. Amen. Namhlanje bantwana bakaThixo, as we gather here to celebrate what the Lord has done. Amen. We are going to hear the word of God. Ayikho enye into esawuthetha ngayo but lilizwi likaThixo. Lizwi likaThixo lifikelela apho ipilisi yona ingakwazi ufikelela khona. Where the words of men cannot reach. Amen. It is a spiritual tablet eyenza aba mawukhululeke emphefumulweni. Hallelujah. That's why singazokubalisela mabali nazimbali kodwa saxelela ingabe uThixo uthini yena. Hallelujah. Amen. So namhlanje, without wasting any time, amen, we are going to welcome our preacher for today. Amen. Mr. Nchukumbana. Hallelujah. Mr. Asiphe Nchukumbana. Hallelujah. In the presence of God. Amen. Benza ucela uthi shumayela mshumayeli. Benza ucela uthi shumayela mshumayeli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Sikahlala phansi bangcwele. Ngithathe lithuba ndisibulisele kubantu abakhulu badala bebandla. Utata ulevel at least noba ndiyaphazama ukhona utata uzandilungisa. Amen. Ndisibulisele kotata abasihambeleyo namhlanje utata umntanase kumuntu wonke okhoyo apha phakathi kwethu kumfundisi ufunde siyabulisa ngegama elihle likaYesu Kristu. Bakhona notata uncwadi ifuna ndiyabhatyaza tata nikhona. Amen. Amen. Besincokola noba umbebe izolo. Siyahleka ndiphaka kwi-parking lot ndithi andisavuyi kulo nyaka ndikho pha ku-line up. Andikho pha ku-line up ngoba le ndawo ayivelanga laa ndawo. Uvela uphelelwe ngamazwi ungayazi noba amazwi ayephi xa kwenoba uzowuthini. Ndiyavuya kuye ndithi ndiyavuya ndikho. Only to find out that hayi ndikhona kwi-line up. Hey. Hallelujah. So the reason why kunzima ukuzapha kuba ngathi mhlambi uyazibuza uba Nkosi ndizawuthini ebantwini bakho. Ndizawuthini. You don't want to come here ufike uzothetha yonke into le. When you come here you wish that ubawo ingasakupha amandla kuncede that you may be able to uthetha inhliziyo yakhe to tell abantu bakaThixo what abayidingayo at this time. So that's why kungekho lula umapha benqonda ba ndiyavuya nyani ndibane ndipha kwi-parking lot ndipholile ndithe utata uMatiye siyababilela pha. Namhlanje sindim ndizingam. So bazalwane namkelekile better is a day in his courts than 1,000 years elsewhere. Umfundisi uyatsho pha kukhona indawo besidla ngofumaneka kuzo ngelixesha. Amen. Amen. Kuthiwa kuba khona isplashes. Abanye bethu by this time sisube sinemivuko. Abanye bethu by this time sisube singayazi noba besihlwelwephi besilelwephi. But ngenxa kaYesu. Ngenxa kaYesu. Hallelujah bangcwele. Ngenxa kaYesu. That's why silapha namhlanje sisithi better is a day in his courts than 1,000 years elsewhere. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. I want us to see acknowledge londo, see appreciate that ubawo wenzile yena uba sibe kule ndawo. And also remember those that are not here, because uthi xa ithethe uYesu dinazo nezinye izimvu that I would wish zibe lapha kule nhlanti but they are not here. So we must also remember them. Nathi salandwa ndiyavuya xa ndibona uMaki bebesithi izolo besithi kwakungekho nto apha besibiza besilanda. So siyavuya that namhlanje silapha masiqhubeke nathi bazalwane sibalanda nabanye. Hallelujah. Hallelujah. Ayikho kenye into asinalo elinye igama esizaluphakamisa namhlanje
ngaphandle kwegama likaYesu. Hallelujah. Igama elingaphezulu kunawo wonke amagama. Hallelujah. Hallelujah. Igama elidlula nawo wonke amanye amagama, amandla wazo akekho akafikeleli akakwazi ukucomparishwa neli igama likaYesu. Hallelujah. Ithi xa ithetha iBhayibhile ekubizweni kwalo eligama onke amadolo ayagoba kwaye zonke ilwimi ziyavuma ukuba yena uyinkosi. Kuthiwa amadimoni ayangcangcazela ekubizweni kwaleli gama. Ungangabi nayo yonke enye into yokuthetha kodwa ekubizweni kwalo igama likaYesu the demons tremble. Hallelujah. Amen. So sizawuzama uphakamisa lona ke namhlanje. Ninthandazele ndizame utone down ndingabaleki ngepace ephezulu because ilizwi lami liyakhaleza ubaleka. Amen. So we're gonna try to teach a bit, yabo. Uba wasiphe momentum asiphamandla sifundisane. So basically into esizabe siyijongile namhlanje sizabe sijonge i-identity, the importance of identity. Hallelujah. Ubuni. Yes, I think isiXhosa is right. That's ukhona uMiss weSixhosa. isiXhosa sami siyalahleka kancinci kancinci okondaba lapha eBhayi. Hallelujah. Okondaba lapha eBhayi. So ubuni, identity, sizozama utacklisha that. So I hope unayo into yokubhala because we're gonna be doing a lot of reading, a lot of documenting down. Hallelujah. Ubuni. So I'm just gonna check just with dictionary basically about what is identity in general. Gogwe definition ye dictionary. So ndinayo nje into endibhalileyo uzobona ndivule into ezininzi nenotes nencwadi so sabane se reference. Hallelujah. So it abakum what is identity according to the dictionary. So identity, it can be defined as who or what a person is. Hallelujah. So that's what identity in simple terms it can be identified as. It can be defined as who or what a person is. That can be the identity. So identity it can be cultural. Identity can be coming from the community. Identity can be coming from your feelings. Indlela wena oziva ngayo okanye indlela wena obona ngayo, that can be your identity. Indlela wena onozidescribe ngayo. Your identity can come also from other people. Indlela bakubiza ngayo, bak-identify ngayo. Ngulabhuti umde umnyama. Indlela abande identify ngayo. That can be a form of identity abandinika yona. Hallelujah. So today, what is mainly important, we're gonna try and see lithini lona ilizwi likaThixo about identity, the true identity of a person. Apart from lendo abantu bakudescribe ngayo okanye lendo uhambe wena uyiva ngawe. What is the actual true identity? Hallelujah. So ubuni bakho sizawuqwalasela ke kuba khona a lot of crises the identity. Iyo lonto uzova abantu besithi ndifuna uke ndiyozilanda. Yebo, I am sure you kuyive lonto. Uthi ufuna uyozilanda because une crisis ye identity. Akekho sure ngaye as an individual. Even esikolweni there's always crisis of identity. That's why if you are not sure about your identity, they put you in pressure kwasesikolweni in any place okuyo. They bayakwazi ukufaka in pressure. You end up conformer because you don't actually know your identity. So sizozama utheklisha sijonge uba why is it important to know your identity in God? Hallelujah. Hallelujah. So as a believer, even if okabi believer, but sizakubonisa namhlanje why is it important for you to have an identity in Christ? Hallelujah. Hallelujah. As a believer, wena so usindisiwe, you must know you have an identity in Christ.
And if awomelelanga kwi-identity yakho, there can be some obstacles, izinto ezinoba ziziphazamise ongazibhaqa usiwa because you are not so sure about your identity. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. So we do see in many instances ungendawo a challenge i-identity yomuntu. And then abantu besiwa esonweni because of not being sure of their identity. Hallelujah. If you could see in the book of Genesis how Isono ended, it ended because there was some lack of identity in how a person should identify themselves. And then from not recognizing lendo ba iniwe nguThixo bazibhaqa besithini besiwa esonweni. But if they would have known their identity, what uThixo wayebaxelele yona, they would have been better off. Sikwangazubakho need yoba kube khona uAdam wesibini who is Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. So let us just see this these points esizawuhamba ngazo. Hallelujah. So crisis identity is huge, even nasebantwini abatsha. It challenges them into ye-identity. Hallelujah. Nabantu abadala abane crisis ye-identity. That's why umuntu not that siyabagxeka, but that's why umuntu can go all over esithi ukhangela utatakhe ufuna uzazi, ukhangela umamakhe ufuna uzazi because of identity. So identity ilendlela ya uzibona ngayo, uzazi ngayo. Hallelujah. Okanye uzi-identify ngayo, okanye abantu abak-identify ngayo. So sizojonga nje just point yokuqala. So point yokuqala ithi apha kum, people can mistakenly identify you. Abantu bangaku-identifya wrong. Abantu basenoku-identifya wrong. Hallelujah. Yenzeka lona. So iscripture sethu sokuqala sizasibonisa how uYesu abantu were identifying him. Hallelujah. How uYesu abantu were identifying him. So sizojonga pha with the book of Matthew 16, verse 13 to 16. Hallelujah. Nizosho ke bazalwane xa senifikile, book of Matthew chapter 16 verse 13 yaqala pha. If it's possible, brother Unathi, can you please help us with the mic? Uncediswe ngumama. Mama cela uncedise namhlanje. Amen. So 16 verse 13. 16 verse 13, Matthew, book of Matthew. Okay. Matthew. Amen. Akufika uYesu emacaleni aseKesareya yakwaFilipi. Wababuza abafundi bakhe esithi, bathi abantu ndingubani na mna nyana womntu? Bathi ke bona inxenye ithi unguYohane umbhaptizi. Abanye bathi ungu-Eliya, bambi bathi unguYeremiya, mhlawumbi ungomnye wakubaprofeti. Athi kubo, ke nina nithi ndingubani na? Waphendula ke uSimon Petros wathi, wena unguye uKristu, unyana kaThixo ophilileyo. Amen. Amen, Mama Nkosi. Thank you. Father, here's your word, Lord God Almighty, as we are going to be trying to clearly simplify your word, Lord God Almighty. Help us, Nkosi, silicacise bawo singashiyi kwanto ngaphandle kwalo Nkosi. Siyathandaza ke bawo ilizwi lakho bawo lingabuyeli kuwe lilambatha lingawenzanga umsebenzi walo. Ilizwi lakho bawo may it perform, Lord God Almighty, what you have sent it to do, Lord. Egameni likaYesu Kristu we pray. Amen. So apa siyeva apa uKristu is being identified ngabafundi nangabantu ngendlela ethile. So abantu apa bathi uKristu maybe umbaptizi, uKristu maybe omnye wabaprofeti. So he's being identified wrong.
So uthi yena ewe ndiyeva uba abantu bathini nina nithi ndingubani. So ekubuzeni kwakhe lo mbuzo uPetros uyaphendula that wena ungunyana kaThixo uKristu. Hallelujah. So we can see ke ngoku uKristu esehla trying to explain uthi kuye lento ithethayo awuyityhilelwanga inyama nagazi kodwa uyityhilelwe nguye umoya kaThixo. Hallelujah. So what can we learn from this passage? We can learn from this passage that the true identification of a person, it can be revealed through ukusekezelwa nguThixo okanye it can be revealed through umoya kaThixo esebezela whether ngumntana kaThixo whether ngumamakho. That's why umzali xa kusithiwa lo mntana liphara umzali yena akaboni lonto. Hallelujah. Umzali yena ubona umfundisi. Hallelujah. Umzali yena ubona bani umprofeti. Why? Because umzali it possibly uhletyezelwe nguThixo. Hallelujah. That's why umzali engancame esithi umntana wam akayonto enganto. Umntana wam is something. Umntana wam uzile ebomini uzabe nobomi kwaye abe nobomi obugqibelisileyo kungaphakathi uthetha izwi ngumzali lowo. Hallelujah. So we see but that it is possible that you can be wrongly identified. Hallelujah. Nathi besifudula si wrongly identified. Amen. Amen bazalwana. Ndathi noba nina zange nibe namagama enibizwa ngawo even ekuhlaleni they can accuse you of being umntu othakathayo. Even in your family there can be accusation that can be laid against you. Hallelujah. So that is why namhlanje we want to learn and see ukuba what is this identification uThixo yena asinike yona, the true identification uThixo asinike yona. Ikhona identification yabantu abasibiza ngayo, but there is what God calls us. Hallelujah. Siyabona apho uYesu ba wayebizwa ngoba uyintoni nguThixo. Hallelujah. Ungunyana kaThixo oyintanda. Hallelujah. Hallelujah. So we're going to be moving forward ke ngoku. Sizofunda ke ngoku ke sibone ba what does the word of God says about the true identification yethu. Hallelujah. So we're going to go to the book of Genesis. Genesis chapter 1 verse 26. As in Chilo bazingcwele sizafunda. We will be studying, trying to read and understand uthini uThixo ngathi. Xa esibona yena usibona njani. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Mama, sicela uncede wakhona. Genesis 1 verse 26. Wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiso wethu ngokufana nathi mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezintweni ezizithozine nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Amen, ma'am. Enkosi ma'am, thank you. So we do hear about uThixo usibona njani yena. Initially xa wayedala, what was the main purpose yakhe, a true identification of umuntu. So irregardless babantu bangathini xa bekulabelisha okanye bathini xa bekubiza. But this is what the word of God tells us today, that we must always remember this, that thina sidalwe ngokwempana nangokwempuza kaThixo. Hallelujah. So this is something that you must always remind yourself, uyideclarishe, uyikhwaze that mna ndingokwempana nangokwempuza kaThixo. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. This is able to comfort you. This is able ukukuvuselela irregardless uba ngokwetrace yefamily yakho uzenjani, but immediately uzivuselela usithi mna ndingokwempana nangokwempuza kaThixo. Hallelujah. This is your true identity ngokwelizwi likaThixo, not on what people say ngawe.
masiyibekele ecaleni leyo zingathethwa izinto. So each and every time you get an opportunity, declare, mna ndingokwempana nangokwemfuziselo kaThixo. I am in the likeness of God. Mna ndenziwe ndafana nakuye naye uThixo. What does this mean? Ithi xa iqhubeka pha wabanika nabo nobukhosi. You can even go on to declare that mna ndinobukhosi. Dinobukhosi phezu kwezinto ezirhubuluzayo, dinobukhosi phezu kwezinto ezisemanzini, dinobukhosi, bubukhosi uThixo abunike wena obo ngaye uYesu Kristu. uYesu Kristu zezinye zezinto aye waziveliselwa ezi to restore us izinto ebezixuthiwe kuthi by the enemy. Hallelujah, hallelujah. So you must remember this immediately usazana noKristu. Ubukhosi bakho bubuyiselwe kuwe. Hallelujah. Hallelujah. So you have grounds to declare this word today. That mna ningokwempana nangokwempuza kaThixo. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Ekukhuleni kwami ndikhule without the father. So I always envy utata wami. Ndisiva kabuhlungu ngoba hey, why was my father not being part ekukhuleni kwami? But immediately ndazana noKristu, it doesn't mean utata akabalulekanga, but ekwazaneni nami noKristu, I was able to learn a lot about ubutata, about fatherhood, and even how myself I can be a father out there. Hallelujah. Hallelujah. So that's why we say it is important to ukuba sifumane our true identity from God, from God's word. Why? Ilizwi likaThixo is our mirror. That's where we see ourselves. Sizibona pha kwilizwi likaThixo. So if you want to understand yourself better, okanye if ufuna uzibona capabilities ne-abilities zakho nazo nezinto nozenza, zijonge pha kulo ilizwi likaThixo. Hallelujah. Ngoba lona linamandla lokuhlaba lahlulwe uthambo emongweni. Hallelujah. Lihlaba lahlula akhonanye into ekwaziyo umelana nalo ilizwi likaThixo. That's why namhlanje the encouragement, yonke encouragement esinayo, it is based to the word of God. Hallelujah. Hallelujah. So we're going to be moving on. Sizawujonga ngoku the book of John. Sizawujonga still sisekule ndawo ithi what is our identity? Sisajonga identity yethu. So sichilo sathi identity yethu ipha kuThixo, not outside of God. Pha kuye. So mama sizoya kuJohn ngoku John 1 iverse yampha izaba ngu12 to 13. John 1 iverse 12 to 13. Ke bona abamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Amen. Abo ke bakholwayo kwigama lakhe. Abangazalwanga ngagazi, nangakuthanda kwanyama, nangakuthanda kwandoda. Bazalwa nguThixo. Amen. Hallelujah. So today, this is your true identity. When now that you have received Christ, you are no longer born of flesh. Awusazelwanga nyama nagazi. Awusazelwanga ngokuthanda kukatatakho nomamakho. But now you are born of God. Hallelujah. Uzelwe ngokukaThixo, uzelwe nguThixo. Hallelujah. So this must be a reminder that ibambayo apha kuwe ngaphakathi that mna I am born of God. When the enemy tries to attack you, mhlambi when uyazijonga endifana nabani apha endlini. No. Susa londo. Nali lizwi liyakubonisa ngo. I am not born of the flesh, but I am born of God. Now I have received Christ my Lord. And then izinto zitshintshile. Andisazelwanga nganyama nagazi, but ndizelwe nguye uThixo. Hallelujah. So bazalwane, know this, you are
born of God. If awukazalwa kabutsha, today is going to be your opportunity that you are born of God. Hallelujah. Uyazi londo yabo. It's already pa, but you need wena uyazi londo uyamkele. Hallelujah. We will see about uba siyenza njani londo. Then we will move on. Sizojonga ke ngoku bear with me bangcwele chilo ke nathi sihamba ngenotes. Sihamba ngenotes, Bible study. We are studying the word of God. Ba ithini identity yethu? Uthini uThixo ngathi? Hallelujah. Sipithina, where is our position? Pha kuye uThixo. So I want us this time around sijonge Ephesians 2 verse 6. Ephesians 2 verse 6. This isihloko salena sizabe sisithi where is your identity? Ezibe sizikavarisha besidila about what is your identity. Ngoku sizawudila about where is your identity? Iphi identity yakho wena as a believer? Where is your identity? Where is your identity? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So mama xa sowufikile uzosifundela pha ku chapter 2 verse 6 Ephesians mama. Wasivusa naye, wasihlalisa naye kwezasemazulwini indawo. SikuKristu uYesu. Amen. Uyiphinde kwakhona mama. Okay. Wasivusa naye, wasihlalisa naye kwezasemazulwini indawo. SikuKristu uYesu. Amen, mama. Thank you, mama. Hallelujah. So from this word siyafumanisa ba aphi identity yethu ikhoyo. Sipha kunye naye uKristu. Hallelujah. Sihleli naye. Hallelujah. Kweziphezulu indawo. Hallelujah. So what does that mean? Suzijonge lapha ezantsi. Wena uhleli naye uKristu kweziphezulu indawo. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Declare this. Mna ndihleli naye uKristu kweziphezulu indawo. Hallelujah. Hallelujah. This is very important because you will know the authority that you carry as a believer. Hallelujah. You will understand the authority that Ubao has given you. Because when you are reigning and you are ruling now, hallelujah, hallelujah, bangcwele. Uzokwazi udeclareisha ilizwi lakhe uthi wena ewe Nkosi ndiyazi bawo ewe bawo, you are the one who orders the steps of the righteous. Kutsho wena, hallelujah, because you know where you are sitting. Uzokwazi ukutsho uthi I shall not want, I shall not lack. Hallelujah, hallelujah. Uzokwazi ukutsho uthi the Lord is my shepherd and I shall not want. Why you sitsho? Because you know where you are. Uhleli pha kunye naye kweziphezulu indawo. KuKristu ke loyo. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Ayikho kenye indawo engcono ebhetele singakuxelela ngayo. Ilizwi liyasixelela. Hallelujah. Amen bangcwele. Amen. Ndiyafuna lento siyibethelele. That's why uzova pha kuncwadi yeActs izatsho kuncwadi yezenzo. Izothi in him we move. In him we live. In him we have our own being. So pha kuye uKristu siyahamba. Pha kuye uKristu siyaphila. Pha kuye uKristu sizifumana ubuthina. Hallelujah. You are actually complete as a believer. Pha kuye uKristu. And you are lacking nothing. So don't identify yourself ngemeko le usahamba kuyo ngoku. Imeko le usajongene nayo khawuthi imeko nje yomzuzwana. Meko wena uyimeko yomzuzwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Meko wena uyimeko nje yothini
Yomzuzwana. Hallelujah, hallelujah. Why? Because mna ndihleli naye uKristu kwezi phezulu indawo. The authority that he has, I also have. Hallelujah. Hallelujah, bangcwele. Yes, hallelujah. So we're going to be looking sibalekile bazalwane. So all these things esizithethayo, it is not possible ukuba uzazi ungakhange kube kanti umamkele uKristu Yesu. Hallelujah. Eyona nto ibalulekileyo kuqala nje eqaleni nje, the basic thing is to ukwamkela uYesu. Hallelujah. Then you will begin to identify, you will begin to understand the identity lesithetha ngayo. Uzawuzazi ubungubani, uzozazi ba wena uphelelanga ekubeni ukuthiwe ungumamtshawe. Yabo? You won't limit yourself ngento yasematshaweni. You will know your true identity in Christ once you have received the Lord Jesus as your Lord and Savior. Hallelujah, bangcwele. So we're going to be reading kwincwadi Romans to see the importance of basiqale sazi uKristu kuqala before we can say zonke izinto sizithethayo. Hallelujah. Mama sizafunda phaa kuRomans 10:10. So Lena, before you can know what is your identity, before you can know where is your identity, you must first discover yourself. uKristu. Vene wazi qala. Vene ufumane qala, udiscover xa ndithe xa ndiyijonge esiXhoseni kuthiwa kufumana. Vene uqale qala ufumane qala. Before uzazi zonke ezinye izinto ezi, qala fumana qala. Hallelujah. So sizafunda phaa uba uKristu lo inkosi Yesu ufunyanwa njani, fumaneka njani. Hallelujah. Hallelujah. Bible study bangcwele. Very important basic. Amen. Very important basic. If we as Buddha is basic, uyoba ngumzalwana okhula nje ngeminyaka. But you won't grow in God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So let's look at this. Romans 10:10, ma'am. And uzubamde bangcwele senzawugqiba Verse 10. Ewe ma'am. Kuba umntu ukholwa ngenhliziyo. Yes. Ukuze abe nokulungisa. Yes. Avume ke ngomlomo ukuze asindiswe. Amen. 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 Cela usipindele ma'am. Kuba umntu ukholwa ngenhliziyo. Yes. Ukuze abe nokulungisa. Amen. Avume ke ngomlomo Amen. ukuze asindiswe. Amen. Amen. Hallelujah bangcwele. So siyeva steps zokuqala in discovering your true identity. It is uqala vuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo. Ukwandula oko uyasindiswa. Hallelujah. Hallelujah. Igunya awunalo against the enemy. Ungakhange uqale kwesi step. Sezona steps sokuqala is uyavuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, wandule uthini usindiswe. So this is simplifier zonke ingxaki zakho ze-identity crisis onayo. Hallelujah. Yonke identity crisis onayo yofuna ufitha yosakhama to ipressure emsebenzini esikolweni ekhaya through ifamily, immediately you have received kuYesu, ukholilwe ngenhliziyo wavuma ngomlomo uqibini. Hallelujah. Uwenze konke. And then we will just check iverse yesibini mama izaba nguJohn chapter 3. Bible study bazalwane. Bible study. John 3 chapter yeah, John 3 mama. Qale pha iqaleni. Apha sizabona uba uthini yena uYesu. Uthini yena uYesu? nguYesu lo uthetha apha. John 3. Qala ku1 mama.
Sizayijonga ngokuba uzophela kubani. Kwaye kukho ke umntu wakubaFarisi ogama linguNikodimo, umphathi wamaYuda. Lowo weza kuYesu ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unako ukuyenza le miqondiso uyenzayo wena. Cela uzuniphelele pha mama, uniphelele nje just uniphelele ku5. Unganifundela from ku1 then uniphelele ku5 mama. Nkosi. Kwaye kukho ke umntu wakubaFarisi ogama linguNikodimo, umphathi wamaYuda. Lowo weza kuYesu ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unako ukuyenza le miqondiso uyenzayo wena. Ukuba uThixo akanaye. Verse 3. Waphendula uYesu wathi kuye, Inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngokutsha, akanakububona ubukumkani bukaThixo. Uthi uNikodimo kuye, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Angaba nako yini na ukungena okwesibini esizalweni sonina azalwe? Verse 5. Waphendula uYesu wathi, Inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya, akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Hallelujah, Nkosi mama, thank you. So siyeva apha abangcwele that ukuba awuthanga wazalwa ngakutsha, awukwazi ububona ubukumkani bamazulu. Hallelujah. So ukuze ukwazi ubona ubukumkani bamazulu kufanele kutheni uzele ngabutsha. Hallelujah. Kutsho uYesu exelela umuntu omdala wenkonzo. Hallelujah. Uxelela umuntu omdala wenkonzo that jonga, if awuthanga wamamkela uYesu wazalwa ngabutsha, awukwazi ububona ubukumkani bamazulu. Hallelujah. So into leyo namhlanje sifuna siyibame that i-identity yethu ukuze siyazi kubalulekile siyamkele bani uYesu, because that's where our identity is. So nangona umdala umngaka zalwa ngobutsha yazana noKristu. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. So sendizawuququmbela ke ngoku. Sendizawuququmbela. So point ngokwesiya kuyo, point esiya kuyo ngoku. Ipoint apho i-identity yakho iyakwazi uchallenge. Identity yakho iyakwazi uchallenge. Ngoku uzaziyo ulikholwa, udala uneminyaka ukholwa. Kodwa fanele wazi lento that your identity can be challenged. Siyayibona lento isenzeka kuYesu himself. The enemy trying to challenge his identity. Hallelujah. So mama sizawucela sifunde pha ku Matthew 4. Sive apho when the enemy tries to challenge the identity of the Lord. So you must know this ke zonke izixhobo sinikana ngazo apha. Sizixhobo that us as believers we must know we are going to face as challenges nathi in our lives. Ngoku sinale identity siyidiscoverishileyo kuye uKristu. We must know this. So must jonge ke is Matthew 4. Let's just check. Yeah, Matthew 4. Matthew 4. Kama siqale pha ku1 mama. Waza uYesu wenyuswa ngumoya wasiwa entlango ukuba ahendwe ngumtyholi. Uthe akuba ezile ukudla imini ezimashumi mane
nobusuku obumashumi 4 ekupheleni kwazo walamba. Efikile ke umyendi kuye uthe, ukuba ungunyana kaThixo, itsho lamatye abezizonka. Waphendula ke yena wathi, kubhaliwe kwathiwa, akaphili ngasonka sodwa umntu, uphila ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaThixo. Eze umtyholi amthabathe amse kuwo umzi ongcwele, ammise elichochoyini lwetempile, athi ke kuye, ukuba ungunyana kaThixo, ziphose ezantsi, kuba kubhaliwe kwathiwa uya kuziwisela umthetho ngawe izithunywa zakhe zasemazulwini, zikufukule ngezandla, hleze ubetheke ngonyawo lwakho etyeni. Wathi uYesu kuye, kubhaliwe kanjalo kwathiwa, uze ungayiyendayendi inkosi uThixo wakho. Ubuya umtyholi amthabathe, ammise entabeni ephakame kakhulu, ambonise zonke izikumkani zehlabathi nozuko lwazo. Athi kuye, zonke ezi zinto ndokunika ukuba uthe wawa phantsi waqubutha kum. Aze athi uYesu kuye, suka umke Sathana, kuba kubhaliwe kwathiwa, yinkosi uThixo wakho oya kuqubutha kuyo, ukhonze yona yodwa. Andule ke umtyholi ukumyeka. Amen. Amen, mama. Inkosi. Hallelujah, bazalwane. So, siyabona apha, the enemy, ndlela leya crafting ngayo, ndlela leya namaqhinga ngayo, uchallenge umntu uYesu yena unyana kaThixo, lo zonke izinto zabakho ngaye, lo kungakhange kubekho nanye into ngaphandle kwakhe, uyamchallenge yena, uthi guqa apha phambi kwam, ubuthe waguqa apha phambi kwam, zakunika zonke ezi zinto, kodwa ezi zinto zize ngaye lo mntu. Hallelujah. Kuyawubekisela phi ke ngokuwe. Hallelujah. But listen, uKristu uba uyi-overcome njani yonke lento. Uthi kubhaliwe kwathi. Hallelujah. So the only way ozokwazi as a believer to overcome i-challenges ozojongana nazo, xa kuchallengewa your identity, it is through the word of God. Xa usithi kubhaliwe kwathiwa. Hallelujah. Kubhaliwe kwathiwa indoda ayisayi kuphila ngasonka sodwa. Hallelujah. Hallelujah. We do know izinto ezenzeka apha ngaphandle kuthiwa ayikhupha nje intshontsho le 2000 zakunika lo msebenzi. Hallelujah. Yitsho wena uthi eyami isource kuThixo, zonke izinto endinazo zisuka kubani? kuThixo. Hallelujah. Don't succumb kweza trick zikangendawo afuna uzenza, because phaya uchallenge i-identity yakho as a believer. Hallelujah. Hallelujah, bangcwele. So if you are going to be able to overcome zonke ezi zinto uzojongana nazo as a believer, it is true. Uthatha wena ixesha usithi kubhaliwe kwathi, you reference the word of God. What does this mean? Ithetha ukuthi lento fena ube ichomi yelizwi. Ilizwi fena ibe ichomi yakho. That's why ilizwi lisitsho, I believe incwadi kaJoshua kuthiwa camca ngaye lo myalelo imihla nobusuku, kwaye kuyo yonke into yenzayo you shall prosper kuyo. Hallelujah. So it is very important ke bangcwele that sicamce ngalo ilizwi likaThixo, so that we can be able to sithi xa sijongene ne-challenge sithi kubhaliwe kwathi, uthe uba wezwini lakhe. Xa ujongana nee-challenges, phendula wena ngelizwi likaThixo. Kubhaliwe kwathi, uthe wena ezwini lakho ba awusayi kuzushiya, awusayi kuzundiyekela. Hallelujah. Unakulena imeko njongene nayo unam. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Very important ke le point sisuka kuyo. So as siququmbela ke ngoku,
ixesha lethu lisecaleni. So sizovala ke ngongalena yoba uYesu lo ufena atyhilwe apha kuwe. Hallelujah. Ukuze i-identity le iyakwazi urevealwa. Zayibona lento ba sitsho njani. Xa ubona apha elizwini kaThixo kukhona abantu ebebezidoubt uba bangobani. But uThixo was able to reveal his identity kubo. Hallelujah. Lo nto isifundisa ntoni? Isifundisa nathi singabazalwane. Fene siyilangazelele into ba i-identity kaThixo irevealwe apha kuthi. Hallelujah. UThixo ireveal i-identity yethu apha kuthi. Hallelujah. Hallelujah. Sireferisha kubani? Singajonga ubomi buka Pawulos. Hallelujah. Umtshutshisi webandla. Hallelujah. Babemdescribe as uba xa kufike yena wonke umuntu ufena aphume ngefestile because indlela wayelitshutshisa ngayo ibandla. But we see uPaul rewrite istory sakhe emtshintsha emenza isitya sendaba ezilungileyo. Hallelujah. So it means uThixo uyakwazi uyireveala i-true identity yakho as a person. Meaning uPawulos wayengadalelwanga uba bengilamtshutshisi webandla. Hallelujah. Hallelujah. So now if there are any challenges that you are struggling with, okanye ujongene nazo, you must know that is not your identity. That is not your true identity. There's a true identity. Xa wena yithi bawo reveal your identity. Ityhile identity yam. Ityhile veza bawo veza Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. You even see it kuMoses. uMoses xa ibizwa nguThixo uthi bawo andikwazi uthetha. Uthini uThixo? Uyamyeka ngenxa bengakwazi uthetha. But uyambonisa uba uThixo ubeke ntoni yena kuye. Hallelujah. Same nakuJeremiah. uJeremiah uthi hayi ndisengumuntu omtsha mna ndiseyouth. uThixo uyamyeka umsebenzisa. No, uthi mna ndizabeka ilizwi lam phezu kwemilebe yakho. Hallelujah. So what does this tell us? Ubawo is able to reveal your true identity as a person. So we must reach that point yokuba sibe nolangazelelo lobuThixo azityhile kuthi. Makazityhile ubawo. Makazityhile ubawo. Masizenze ezi zinto befanele siyazenza. Imilwelwe mayiphile. Masishumayele ivangeli ubawo makayityhile our true identity. It is possible that you've been living all these years without your true identity. Uyazi. So mcele ubawo just like you did to Moses, just like you did to Jeremiah. Reveal my identity, my true identity. Hallelujah. Andidalelwa nguba liphara. Andidalelwa nguhambe ndilala. Hallelujah. Hallelujah. Utshilo wena ezwini lakho wathi you are holy, I should be also what? Holy. Hallelujah. That is not your true identity. Indoba uhambe ulala okanye uhambe uflora ezijointini. Hallelujah. That is not your identity. Hallelujah. Uba unengcinga ezingaphaya ngawe. Utsho ezwini lakhe ndinengcinga ezintle ngawe ezekamva, ezethemba, ezempumelelo. Hallelujah. So we must always be eager. Ubawo must reveal the identity yethu, our true identity. I-gospel is not that uba sitye silale sivuke. No. That is not the gospel. Asisindiselwanga loo nto. There are much greater things that esisindiselwe zona. That is why today sisithi ubawo his identity mayirevealeke kuthi. Hallelujah. Makayityhile ukuba wakwazi uyenza kuPawulos owayengumtshutshisi webandla. Anyone olapha, God can change story sakhe. Hallelujah. Hallelujah. I know mhlambi zininzi izinto othi ekudala ndizenza mhlambi ndake ndabulala mhlambi. That is not your true identity. Kudala ndahambe ndilala lo brother akayazi.
No. That's not your true identity. Hallelujah. There is a true identity that uThixo yena yaziyo ngawe. For you, it is just to avail yourself. Umcelo bawo. Manje ngade ndifikelele kula level kaPaulos uba ndide ndingaboni ndize ndikwazi. Ngondisabona Nkosi ndipha amandla ndincede mandikwazi. Mandifikelele kuyazini inyaniso ngawe. Hallelujah. That is your true identity. So ilizwi esizalifunda based on this lizabapha kuGideon. uThixo uthetha noGideon. Ndifuna sibone how abantu felt so small. Babeless, babengaziboneli intweni. But uThixo wafika wayiveza i-true identity yabo. So irregardless ubuzijonga njani wena, you have a true identity that God can actually reveal about you. Iphi le identity? Ilapha kuKristu. Ilapha kuKristu because kuKristu, in him we move, in him we live, in him we have our own being. Sigqibelele xa sipha kuye uKristu. We are lacking nothing. Lilizwi likaThixo, you must check it. Lithi we are complete in him. There is completeness. So xa kuKristu ugqibelele. Londo yinto moyiconfess, awushoti ngando. Ugqibelele. You must know immediately ezizinto uzideclare kwela kwamoya. Ukomzuzwana nje uzibone zisenzeka. Lento wena ucimba ma it's an issue. Uzayibona ilungiseleka nje, izilungiseleleka ungakhange na uphinde uyiaddress kubawo. Le ngxaki yomsebenzi ubani ukhala ngayo, immediately usazi uba I shall lack nothing. The Lord is my shepherd. You will see ezizinto nje just nje uba wezenza ngokwakhe. Why? Because wena ufikeleleke ekuziqondeni. Hallelujah. So we must reach that point as believers. Mama sizojonga pha kwistory sika Gideon. That is our last scripture. Let me just check up. So sizojonga pha kwiJudges, mama. Asijonge kwiJudges chapter 12. Sizafunda la Judges 12, and then after that sizafunda no Judges 15, chapter 6, verse 12 kunye no 15. So sizoqala ku 12, then siphinde sibuye siye ku 15. Chapter 6, verse 12. Judges 6, verse 12. Chapter 6. Verse 12 tata. Yes, ma'am. Chapter 6. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye. Sathi kuye uYehova unawe gorhandini nobukroti. Wathi uGideon kuso, camagu Nkosi yam, ukuba uYehova unathi, yini na ukuba kusihlele konke oku? Iphi na yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo ababesibalisela ngayo obawo besithi sasigunyaziswa nguYehova na eyiphutha. Kungoku uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidiyani. Wabheka ke uYehova kuye wathi, hamba ngalamandla akho uwasindise amaSirayeli esandleni samaMidiyani. Akuthunywe ndim yini na? Wathi yena kuye, camagu Nkosi yam, ndowasindisa ngantoni na amaSirayeli? Khangela umzi wakowethu ngowona uphantsi kwaManase, nam ndingoyena umncinanana endlwini kabawo. Wathi uYehova kuye, ndiyakuba nawe
uwabulale amaMidian njengandodanye. Amen, mama. Amen. Cela nje uniphindele la ndawo i-emphasizayo mama uba uGideon wezijonga wezibona njani. La ndawo ithi wezibona yes. Khangela umzi wakowethu ngowona uphantsi kwaManase. Nam ndingoyena umncinanana endlwini kabawo. Amen, mama. Inkosi. So apha siyabona uGideon indlela azibona ngayo. Inkosi mama ngahlala phansi. Indlela uGideon angazibona ngayo. uGideon uzibona emncinci engenakwenzando for isizwe sikaIsrayeli. Akaziboneli into eni. Hallelujah. Kodwa uThixo is able ukumsebenzisa. uThixo is able to reveal i-identity yakhe eyona wenyani. Because uthi pha eqaleni uthi gokha uthini komama? Gokha ne? Gokha elinamandla elinobukroti. Hallelujah. But yena uGideon xa ezijonga yena akaziboni njengegorha elinamandla elinobukroti. Hallelujah. Namhlanje ndifuna ukuxelela kule ndawo ungahlala ulapha kuthi kanti nguwe lo kuthethwa ngawo, nguwe eligorha linobukroti. Hallelujah. Nguwe eligorha linobukoti lifaneleke uba litshintshe izinto ekhayeni layo. Hallelujah. As much as uzijongela phansi wena, uThixo is able to reveal your true identity. Aveza ubugorha bakho. Hallelujah. Aveza ubugorha bakhe through wena. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. So that's what we are trying to emphasize today. Hallelujah. That God is able to reveal himself. Hallelujah. Asibonise our true identity. Siyayibona even nakuYesu lena. uYesu baninzi abantu abaphilisileyo beyimilwelwe bengakwazi uhamba. Ukuhlala kwabo phansi bengakwazi uhamba, that was not their true identity. There was a true identity yabo. Le uKristu athi xa evela uyabaphilisa baphakame bahambe. Hallelujah. So it shows us that naye demonstrated true ukuhamba kwakhe apha ezantsi emhlabeni, that actually there's a true identity onayo wena as a person. If awuboni, there's a true identity to Christ, you demonstrates it. That you can still see. Usenabona, because this situation is permanent. That's why esicho uyatsho pha uthi kulaa ndoda le izalwe ingaboni. Utsho pha ithi laa ndoda ubabuza abafundi, ingaba wayenzeni, kwakonebani apha? Kwakone yena okanye kwakone abazali bakhe, konebani? Uthi akonangamntu. So ezinye situation ojongene nazo, it's not that wonile, but uThixo uzibekile pha so that he can demonstrate or reveal his true identity about yourself, okanye your identity, your true identity about yourself. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Ezocela siphakame siqhwabele uKristu izandla. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 So that was our teaching today. So if ulapha unengxaki ngene-identity yakho, you are not sure about your identity, nawe usafuna ufana naba bantu bafuna uhambe bayozilanda, usarhalela uzilanda, please iza pha ngaphambili. We're going to trust the Lord to reveal your true identity. Ubuwena bakho, ubuni bakho ungubani. Hallelujah. So ubukhona apha, awukazidiscoverish, awukazazi. Ukhona wazani noKristu, sitshilo xa sithetha. Sathi ukuze uyazi this true identity, funeka ukuthi kanti wazene naye uKristu. So if ukhona ulapha namhlanje, you do not know the Lord Jesus Christ, we want to invite you so that uze, so that your true identity ingakhileka, ingavela. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. So if there's no one, I'm just going to ask uTatumatia to come and close for us. Asithandazele, siyabulela bangcwele. Asiqhwabe izandla kakhulu seza ngaphambili.
Hallelujah. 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 Mashata labasanda labasaka. Marabashata labasata labas. I would like you to join your hands with the person that is close to you right now in the name of Jesus. Upon these words that God has just spoken in the name of Jesus. Malabashata laba. Marabasokoloboshata. We bless you, Father. We bless you for the words that you have spoken in our lives in the name of Jesus Christ. Malabashata labasanda labashata labasaka. I would like you now personally to pray for your identity in the name of Jesus Christ, for God to reveal himself in your life in the name of Jesus Christ, so that you may not be misplaced in the name of Jesus. Father, we pray today in the name of Jesus Christ that we may never be misplaced and confused, Father, and frustrated by how we are identified by the society, by wherever we find ourselves in the name of Jesus. Malabashata kabaya mandolobo shata labasanda labasataya marabashata labasokorobo sanda makata labashata la mandolobo sata marabasekelebe shata lama mandolobo sata. For we know that in you we live, in you we move, in you we find our being. Marabashata labasata labababa mora. We know that when we are weak, we are strong in you. Mandalabashata labasa, and we can do all things through the strength that you infuse in our lives. Makata karabasanda lababa mandolobo shata labasanda lababa makaya barabasata lamanda mandolobo shata lababa zekarabasataya in the name of Jesus. And we pray, Heavenly Father, for the restoration of everything that the enemy may have stolen in our lives in the name of Jesus. Marakata labasataya kababa. Whatever you have prepared for us in stock, it will find us in right positions in the name of Jesus. Makarabasata labasanda masakata ya labashata mandalabasata labasokoya makarabashata laba. We declare that healing is our portion. Masakarakataya mandashata kalabasa. We declare that financial breakthrough is our portion. Mashata karabasanda mandolobo shata kaya rakata kataya. In the name of Jesus, we declare that barrenness is not our portion. In the name of Jesus, mandalabasaka zakarabasatayama. We declare that lack is not our portion. In the name of Jesus, mandakarabasata labashata masaya rabaseteya. In the name of Jesus, for you have created us in your image and in your likeness to rule and to have dominion. Masakarabasata. In the name of Jesus, we declare in this atmosphere, in the name of Jesus, that our lives are changed. In the name of Jesus, Marakata labasanda mandalabashata. Our appearance, it will tell that we have met, we have encountered Yahweh. Mashaka rabasanda mandalabasaya labashataya. Oh rabasanda laba. Oh rabasakata labasa. Oh rabashata labasanda laba. Oh rabasata kalababa. Mondalabashata labasanda rababa. Oh rabasaya. We refuse, Heavenly Father, to behave and to have an attitude of being ordinary in the name of Jesus. For there's more that is founded in you. What is hard for people is possible in you. Mandarabasata labasanda rakata labasanda labashataya mandolobo shikanda labasa rakata labasanda labasha. Oh Ramasanda, we declare that, Father, we are going to be paragons of hope. We are going to be the people of hope and faith, unshakable faith. For we have founded